Kata orang, kucing-kucing di dokter bulu kok nggak pernah kelihatan garuk-garuk ya? Nah, sini tak kasih info. Nah, ini dia produknya. Bye Bye Flea Spot On. Produk ini ampuh banget loh buat membasmi kutu kucing kalian. Produk ini nggak cuma buat kucing yang bermain di luar aja loh, tapi juga untuk kucing rumahan yang sering di kandang. Soalnya mereka juga berpotensi tertular dari kucing outdoor loh. Nah, sekarang saatnya aku ngasih lihat nih cara pemakaian dari produknya. Caranya cukup ditetesin ke tengkuk kucing kalian. Iya, emang semudah itu. Dijamin deh, setelah pemakaian, kutu bakal mati dan gak akan balik lagi. Dengan formula yang baru, produk ini jauh lebih ampuh dalam membasmi kutu kucing kalian. Pemakaiannya pun cukup dilakukan 3 bulan sekali. Wow, hemat banget ya. Setiap kalian beli per box, kalian bakal dapet 3 tube nih, dan per tube-nya diperuntukkan hanya untuk 1 kucing aja. Eits, tapi ada catatan penting ya. Produk ini tidak boleh terjilat oleh anabul sama sekali. Apabila terjilat, segera periksakan anabul kalian ke dokter ya. Nah, tunggu apa lagi? Langsung di check out ya sebelum kehabisan.